TV, 23915, ambĩĩa na TV, na Ndeto TV nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ Sharon Wandinda nĩwakũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na nenda twambĩĩsye maũvoo maitũ ũmũnthĩ na maũvoo makonetye kĩsomo. Kũnenga mwanya ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩnũmĩsye mwamũlo sukulu syambe kũvingwa kwa kavinda. Ĩtina wa ũsakũani ũũ kũtwaĩw'a na maũsũngĩo kũtangaswa ũmũnthĩ, amanyĩw'a nĩmasyoka sukulu kũendeea na kĩsomo. O na ũu wĩ o vo, asyai nĩmakũlya silikalĩ kũeka kũtũmanga syana mĩsyĩ vate mĩvango, maiteta kana mayĩthĩawa na ilovia syĩkalĩte vandũ syeteele kũtũmĩka amanyĩw'a matũmwa mĩsyĩnĩ. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nĩwakũtwambĩĩsya. Kĩsomo kĩkwatwa maũndũnĩ maingĩ ma kĩla mũthenya, na amanyĩw'a nĩmekũsyoka masukulunĩ kuma mĩsyĩnĩ ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yĩĩ ya ũkũni wa kura. Amwe ma asyai nĩmeelesya kana nĩ ũvuũkyo na ta maĩ na ĩvinda yũmũ kwĩkala na amanyĩw'a mĩsyĩnĩ, maũndũ ma kĩũkwati namo maimavinyĩĩa, namo amanyĩw'a matalea ũkonany'a na maũndũ makonetye kĩsomo. Mũsyĩnĩ wa Tala, ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩwoneka ũikĩlanĩlya kuma isionĩ kĩvathũkany'o kũsyoka masukulunĩ, ũndũ ũla ũtanooneka ta ĩvindanĩ ya tene, amanyĩw'a maivikĩa na ũkwama kumana na kwambata kwa mathooa ma ngalĩ, na amanyĩw'a kũtũmĩa ĩvinda ĩnini kuma mĩsyĩnĩ kũthi masukulu. Nenda ũtũngĩa silikalĩ itũ mũvea kwĩsĩla mũvea wa education kũla kwĩ Magoa, nũndũ woona ve waĩlu syana sitũ isyoke masukulu. Syana syĩ kũu mĩsyĩ syekala mũno kwĩthaa na mathĩna maingĩ, kwĩthaa na mawũmũ ma mĩkalĩle, asyai nĩmathĩnaa mũno. Kũu nĩngũtũngĩa Magoa mũvea wĩ mwanya. Kwĩthĩwa ĩvinda ya amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ yĩnambĩte ũkũĩĩw'a kumana na maũndũ ma ũsakũani, yu ene nthĩ aa nĩmakũlya vaikethĩwe ũvĩngĩĩsi kwingĩ ũtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo na kũvikĩĩa kũtũma amanyĩw'a aingĩ mĩsyĩnĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa isio ila itanavikĩa ũkũna kura na syeteelete kana syĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ivĩla kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya Magoa nũlũ wa isio ila itanakũnwa kura. Ndionany'e ve waĩlu syana imwe syĩthe syĩ mũsyĩ na ingĩ syĩtha syĩ masukulu nũndũ wa siasa. Kũu nĩkũlya-ĩ, kũu kũkũnĩwa kura kũmanthwe kũndũ kũngĩ, eka masukulu maitũ syana isome, nũndũ siasa iikathela. Yu aingĩ ma asyai nĩmendekethya kalenda ka sukulu nako kavikĩĩe na kwĩananw'a ĩtina wa kwĩthĩwa maũndũ ma kĩsomo vethĩngĩĩsĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Aingĩ moo maikĩa kũendeea na ũtambaĩka kwa kĩsomo na kũvikĩĩa kũtũnga maũndũ na ĩtina, vamwe na kũvinyĩĩa aingĩ ma ene nthĩ ala me na ũkwati mũnini. Kĩananw'e kalenda, tũtũngwe kalenda kaitũ at least vala kai. Kalenda kau kaũngamĩla vu ndeũkũvitha. O nakwa wĩsa ĩthĩa ndithũkũma ndi na wasiwasi, nũndũ mwana wakwa athũkũma nesa, na saa ii akũka ũvikĩĩa ndiema ũmũtwaa ona etha university. Nĩkĩ? Nũndũ nĩngwĩtha nĩkwatĩte kaindo. Yu kandavya nĩwasyoka, tiw'o? Bado yu nĩ mwalimũ no nĩendie ambĩthukĩĩsye, nĩmũetee mbesa. Ĩ? O ĩngĩ, ĩtambya yĩĩ nĩyoswa kwa waĩlu nĩ aingĩ ma ene nthĩ mevo atandĩthya ala maweta kana maviasala moo nĩmethĩwa mayaĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩũkũlya namo maũndũ ma ũsakũani namo kũvikĩa na kwĩanĩw'a na kũtumany'a maũndũ onthe vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Sisi ni wafanyabiashara wa hapa Tala. Watoto wakirudi shule, tumeona nini, mi kwanza mi ni muuzaji mayai. Nimeona biashara inaendelea fiti. Ko tu sawa. Hawa watu warudi shule na tukubali Ruto kama president wetu. Wacha warudi shule. Na hii kazi ya kurudi tena kwa koti, hatudai. Wacha watoto wasome, biashara ziendelee. Mũtongoi TV kuma Tala, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonge na mbee na maũvoo makonetye kĩsomo, amanyĩw'a aingĩ kũya Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakwamĩa sokonĩ ũũ kwa kavinda ĩtina wa ndĩvi sya ngalĩ kwambata kwa kĩlungu kĩnene. Kĩĩ nĩ kumana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo George Magoha kũkũlya amanyĩw'a masyoke mĩsyĩ kũnenga mwanya ĩseso ya ũsakũani kũendeea maisyokethya ũmũnthĩ ngalĩ sya ũkui sya wanda syĩthĩwa syĩ nini. Lina Mũsangi nũtembeie Mwingĩ soko na atũmbanĩsye ngewa ĩno. Ũkui kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kũthi mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o wĩ vo mũsyĩ mũnene wa Ilovi no ũendee kũkwata changamoto kavindanĩ kaa syana sya sukulu isyokete masukulunĩ ĩtina wa ũthyũmũo mũnini kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩtwaĩsye ũsakũani mũnene. Kameme kaa nĩkatambũka kĩwanzanĩ kya Country Bus vaa Mwingĩ, o vala twakũsĩĩwa amanyĩw'a ma sukulu me aingĩ kĩwanzanĩ na vala ngalĩ sya ũkui syĩ nini o vamwe na fare kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ. Robert Martin, ũla ũthũkũmaa kĩwanzanĩ kĩĩ, nĩwaelesya kana fea wa ngalĩ wĩ ĩũlũ mũno, okũlya serikali ĩla yũkĩte ĩvikie kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmatũngwa masukulunĩ kwa nzĩa yaĩlĩte. Kwĩsw'o nĩtwona ũseng'yo mũnene mũno stage ya Embu, syana siũkuwa sindakũĩtwe fare nũndũ wa mĩvangĩlyo ĩla ĩnaĩkĩiwe nĩ Ministry ya Education ĩtanaĩkĩthya asyai nesa na yatumĩsya mũno, tondũ vandũ vala vevawa silingi 350 syo veva 700, vandũ va 700 veva 1500. Nĩtũkũlya silikalĩ ĩla ĩkwosa ũtongoi raundi ĩno, tafadhali methĩe movangĩthye mĩvango ũndũ syana syĩthĩwanga sukulu, na vataonyeka vamanzawa sukulu, head teachers sya masukulu sikanengawa mwanya mambasi makalatasya syana na thooa ũla waĩlĩte. Ĩngĩ nĩwasya kana asyai mena ĩvinda yũmũ kavindanĩ kaa syana isyokethetye masukulunĩ, ĩla kwĩanana nake wakũlya mũvea wa kĩsomo ũlikĩle na kũĩkĩĩthya asyai maina nyamaa ĩla amanyĩw'a methĩawa maisyokethya masukulu. Ũthela syumwa ilĩ syana isyasyoka mũsyĩ. Nĩtũkwenda silikalĩ ĩtũtethye na ĩone asyai ma Kenya tei. Ĩno nĩ mĩvangĩlĩo ya Minister wa Education, Bwana Magoha, atũpromisĩte kana sukulu ĩkavingũwa Monday, extend Thursday, na on Wednesday wanenganie katika Nation Media asya kana sukulu ĩkavingũwa Monday. Yu twĩ na total confuse, twĩ katika kĩvindu na tũũmanya kyaũ kĩendee. Nĩtũkwenda silikalĩ ĩthe ĩna mikakati ĩkũmanya kana ithyĩ twĩ ananchi tũkwĩw'a twĩ na pinch nene mũno. Syana ino syĩ na mũsyĩ, syĩ mũsyĩ no ngarama, syũthi sukulu no ngarama, syũvika sukulu syũkũũwa ĩngĩ. Silikalĩ yasya syana syĩkalũngw'e, lakini syĩvika sukulu syũkũũwa. Gerard Mambo nake nĩwaelesya kana kĩtumi kya fea ũũ kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ nĩ kwĩthĩwa mauta ma ngalĩ mayaĩsa ũtheea ũkũlya Mũsumbĩ Mũsakũe William Ruto aapishwa eĩkĩĩthya kana mauta ma ngalĩ nĩmatheea. Kuma vaa kũthi Ũsũe nĩvetaa 500, lakini oyu 700. Nũndũ alĩ mauta kwanthĩa o kĩla mavandie, metsotheea, metsotheea. Nĩnĩsĩ nesa mũsumbĩ analikie Doctor William Ruto. Akwata, aĩthwa ũsũnini, nĩndĩ kĩndũ kya mbee nĩsĩ nesa. Ndakashughulikiwa kwa mauta wĩthe ngalĩ, andũ makevo mbesa nini ila kyaĩlĩe. Kuma Mwingi, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno mũndũ ũyũ Lina Mũsangi. Daniel wa Mongala nĩthya asu tũkĩte. Mũnini wa ngavana mũsakũe kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathana kana mũtalatala wa kũnenga masukulu lĩu nĩ ũsyokethya masukulunĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kwĩanana na Mwangangi, ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe nzeo ya kũkĩlya na kwambatya kĩsomo, nũndũ amanyĩw'a aingĩ nĩmaleaa kũvika masukulunĩ nũndũ wa nzaa, na amwe mavika nĩmaleaa kũtetheka kĩ kĩsomo. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana mũsakũe vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathana kana makaĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na maũlany'o maseo ma kũnengane lĩu wa ũtethyo masukulunĩ, o ũndũ ũmwe na mĩsyĩnĩ ĩla mbinĩĩe mũno nĩ nzaa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala manakũnĩkie mũno nĩ yũa yĩla yĩendee na ĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa Ũkamba nĩmatetheka. Ndelesya kana maũndũ asu makeanĩwa ĩtina woo kũĩthw'a kĩthitũ na ma MCA o namo kwambĩĩsya wĩa. Government, governor, we passionate about. Amina ũlika ovisinĩ next week. Nũnũ gazette kũswea in kwa MCAs. Nĩ kana tũneenanĩsye ũndũ tĩkwĩka syana sitũ ila syĩ masukulu, andũ ala akũũ, andũ ala mena mamutha monzu, in terms of kũmanenga kĩw'ũ na kũmanenga lĩu. Kyu kĩitonyeka swearing in ĩtembĩke. Na kyu ngavana nũkũ expedite, nũ promise ye nũkũ expedite next week. Na ĩtĩsĩ andũ maitũ ĩmeũthĩna. Ndikũlya, ndiumya wĩto kwa mashirika ala angĩ onthe ta World Food Program na ma any other NGOs kana companies kana anybody ũla ũtonya ũtethya. Na atetheesye ũtetheesya nĩ kana syana sitũ syĩmbwe sukulu, membwe na kĩw'ũ na maimbwe na lĩu. Ĩngĩ Mwangangi ndaneena na andĩki ma maũvoo Ũkamba wa Mavoko nĩwakathĩĩa mũno ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja kwondũ wa kũweta kana nĩmekwosa ĩtambya ya kũenda kotinĩ nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala manaumĩlile ĩtina wa kũtangaaswa kwa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndenda o na ateti angĩ ala meĩw'a mate eanĩe nĩ maũsũngĩo ala manatangaasiwe kũmantha maũsũngĩo nthĩnĩ wa koti na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na kwĩkala na mũuo na wĩw'ano o ta tene. Our presidential candidate, Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, thank you. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, thank you. Martha Karua. Ũsu nĩ ũamuzi mũseo nũndũ nũũtũlĩsa nthĩ ĩno Ĩla anxiety kana excitement ĩla yĩvo kana panic ya andũ ĩla yĩvo nĩkũendeea kũi nthĩ, nĩ kana andũ maendee na syana sisyoka sukulu, wĩsa ĩthĩa andũ maina vwia. Ũu w'onthe ũka kavindanĩ kala ngavana mũsakũe Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi mekwĩkwatĩw'a kũĩthwa kĩthitũ kwĩ Wakana kyumwanĩ twendete nthĩnĩ wa kĩwanza kĩnene kya Machakos Stadium kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, kana kũnenga ene nthĩ ũthei wa kũsyoka mĩkalĩlenĩ yoo ya tene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Twauma Masakũ tũithi kũndũ kwĩtawa Kĩsũanĩ, ĩtina wa mwene kĩvĩla wa ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati kũkũĩsya ũsakũani kauntinĩ ya Mombasa, ũla ũnavanĩwe kũtwaĩw'a matukũ 23, ene nthĩ na ateti nĩmaendeea na kũleana na ĩtambya yĩĩ. Abdul Swamad Sharif Nassir, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana na kyama kya ODM, nĩwathakya ĩkoani kotinĩ nĩ kenda ũsakũani ũũ wĩthĩwe nĩ watwaĩw'a. Nake mũteti wa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya UDA, Hassan Omar, nĩwatũla mũtĩ nzama ĩĩ kwa kĩla ũkũweta kana ndĩnakonia mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩyumya ũtwi ũũ wa kũkũĩsya. Aikũlya Chebukati kũtangaasa matukũ ma ũsakũani ũũ mĩtũkĩ nĩ kenda kũnenga ene nthĩ mwanya wa kwĩvanga. Angelina nĩ wa Mose. Ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa nĩsyamũtũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Wafula Chebukati, kwa kũkũĩsya ũnyuvani wa matukũ 23 kauntinĩ ya Mombasa na Kakamega. Mimi niko na rude shock and a very rude shock. Nafikiria kwamba IEBC is an independent body and they're supposed to make correct decision on behalf of Kenya. But it look like it's a private company. Abdul Swamad Sharif Nassir, na ũla nĩ wa kyama kya ODM, nĩwavikĩĩa kũthakya petition kotinĩ wa Mombasa kwĩsĩla kwĩ ene nthĩ atatũ, na ala nĩ Dhani Mohamed, Moses Aaron Oindo na Kevin Nzuki Mũthĩni, aitũla mũtĩ nzama ĩsu ya IEBC kwa kũthamĩsya ũnyuvani ũsu vate kĩtumi kĩseo. Is very, very clear. Chebukati as an individual has totally violated the law, total abuse of office. Mimi naona Chebukati has gone completely rogue. It's time for Chebukati to go. Ameharibu national election, amefanya hii national election i lose credibility. Sasa anakuja kutuharibia Mombasa na Kakamega. Chebukati must go. Tuleteni election tarehe 23 kama mulivyosema, na hatutataka any other negotiation. We demand, we want the election on 23rd for the democratic right of the people of Mombasa. Hatutaki jengine, no other language. Aineenea nza wa koti wa Mombasa, Nassir, na ũla atianie na ndongoi kyamanĩ kya ODM, nĩwatũla mũtĩ nzama ya IEBC kwa kũlea kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya. Aiweta kana ũnyuvani wa ũngavana waĩlĩte ũtwaĩwa matukũ 9 kavindanĩ ka ũnyuvani mũnene vaa nthĩ ya Kenya. O na ũu wĩ vo, ateti ala angĩ, evo Hezron Awiti wa kyama kya VDP na Hassan Omar wa kyama kya UDA, nĩmenda mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Wafula Chebukati, avikĩĩe kũtangaasa matukũ ma ũnyuvani kwa mĩtũkĩ mũno. Tumesikia baadhi ya wapinzani wenzetu wakisema wanataka kwenda kotini, na sisi tunaomba Mungu hiyo koti ikubali hiyo tarehe 23. Manake huu ni uchaguzi twenda kushinda na 80%. Kavindanĩ kau, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo, Zedekia Adika, nĩmatũla mũtĩ nzama ĩsu kwa kũlea kũatĩĩa katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya ũndũ vaĩlĩte. That the further cancellation of the governor elections in Mombasa is not fast, it is not consultative, it is disenfranchises the residents of Mombasa. Service delivery has been halted in Mombasa, and there are possible constitutional challenges that we are walking into with our eyes open because of something that was not our mistake as residents of this county. Natamushwa sana na lile tangazo ambalo lilitolewa jana kwamba kura ya ugavana wa Mombasa na Kakamega imeahirishwa bila kuwa na tarehe, kwamba it's indefinitely postponed. O na ũu wĩ vo, ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmavikĩĩe kumya mawoni kĩvathũkany'o kũatĩanĩa na ĩtambya yĩu. Kwa kweli sisi watu wakazi wa Mombasa tuko tumejiandaa kabisa kidete kuchagua gavana wetu, lakini sasa tunaona IEBC wametufanyia unyama na ukatili mkubwa, ambapo wameahirisha uchaguzi bila kutueleza sababu maalum, ambao kama sisi wakereketwa wa Azimio tunaona kwamba hapo kuko na njama fiche. Sema walete, wasipolete ni sawa. Kama mimi mwenyewe niko sawa na baadhi, kwanza sana sana watu sisi wa Gulf Country, sana sana, hiyo ndio tunapenda, hata usifanyike kabisa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno mwĩĩtu wa Mose, na yu twamba ũsemba ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũkwĩtha tũisyokethya na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passing way, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu ndi sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩsombesa mbesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Kambuni ya Warren Mabati Factory Limited nĩendeee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩthya mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, na yu nenda tũthi kwa ngalĩko sya Kitui. Ene nthĩ ma Kitui Rural kũya kauntinĩ ya Kitui measya nĩmeyũmbanĩtye kwa ũnyuvani wa ũmbunge kĩsionĩ kĩu ũla ũnakwĩwe kumana na ũvulanu wa mathangũ ma kũkũna kula na ala ma ngalĩko sya West Pokot. Ekali ayu menda nzama ya IEBC ĩkatĩĩe ĩseso yĩĩ maikũlya atongoi ala masakũiwe mathũkũme na Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyakwata maendeeo. Onesmus Kyalo yu nũkwoselela. Ene nthĩ ameneana na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ta kĩnaĩ kĩndũ kya kũmakya kũkosa ĩthangũ ya kũkũna kula ya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui Rural, vala maweta nĩmeyũmbanĩtye ĩngĩ kũtwaĩĩsya ũnyuvani wa kĩvĩla kya mũyumbe, mayenda nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩkĩa mawalany'o meanu ĩũlũ wa ũsakũani ũũ, vala maweta ona kwĩthĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na silikalĩ nene yosetwe nĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ve na vata wa atongoi ala manavikie na kũnyuvwa na ala mendee na kũkita kĩvĩla kĩĩ kya ũyumbe vaa Kitui Rural kwĩkĩĩthya nĩmanyuva mũtongoi ũla ũtonya kũthũkũmana na mũsumbĩ mũnyuve, Doctor William Ruto. Here in Kitui Rural Constituency, we didn't vote for our MP because the ballot papers were missing, but we are awaiting the UDA aspirant Charles Nyamai once again for the MP. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnavanĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani ũsu matukũ 23 ma mwei ũũ, ĩndĩ yavikĩa na kũthamĩĩsya matukũ ala matanamba kũetwa kwa awanda. Ene nthĩ aa ma Kitui Rural nĩmaweta nĩmakwendeea na kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa meteelete nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kumya ũtw'ĩo wa mũthya ĩũlũ wa ũnyuvani ũsu. Narudi tena kwa mitandao. Mwanzo, siku ya kupiga kura ambao niliamka asubuhi kwenda kupiga kura, nilitarajia ya kwamba nitapiga kura kwa kila mtu. Lakini wakati nilienda kufika pale, niliambiwa karatasi za MP hazijaweza kufika. Na sasa hivyo nikasikia nimeudhika sana, ingawa nilipiga, nikamaliza. Hii ingine hatujachanguana ya MP. Tunangoja tuje tuchanguane, na mimi na wale wengine naomba sana sana tushike mkono candidate wetu ule alikuwa hapa wa UDA, ili tuweze kumpatiana kwa serikali ile ambayo imepitishwa na imechanguliwa na wananchi, ili aende akatutetee maendeleo ile ambayo sisi tunataka. Ĩngĩ nĩmakũlya Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto kũĩkĩĩthya mawatho make ma kũkĩlya ũkwati kuma nthĩ kũthi ĩũlũ kana bottom up, na ala ũneekũnĩa maleve navo nĩmeanĩsya kũla kwĩ mwene nthĩ. Nitaamka ile saa 10 pia niende nikashirikiane nao na wengine, nimpatie kura yangu. Nikishamaliza ningojee matokeo itakuwa namna gani. Nauliza president kama inawezekana, wakati ambao anaangalia watu wa jua kali, watu wa kuuza mboga, wa bodaboda na wale wengine, afikirie pia wale watu ambao wanaochimba visima. Na nikifikiria katika Kenya nzima, nimetembea na nikaona kuna watu wengi wanachimba visima, lakini serikali haiwajui. Kwa hivyo sasa namsihi atukumbuke. Ene nthĩ mekwatwa kwetela nzama ĩyo nyuvani ya mĩvaka IEBC mũvaka ĩla ĩkanengane matukũ ala ũnyuvani ũsu ũkatwaĩw'a, vala kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui Rural kĩtanaavikĩa na kũtwaĩsya ũsakũani ũsu. Isio ingĩ vala ũsakũani ũtanaavikĩa kũtwaĩw'a nĩ vamwe na kaunti ya Mombasa na Kakamega kĩvĩla kya ũgavana, kĩlio mbunge kya Pokot ya ũthũĩlonĩ wa sua katĩ wa ilio mbunge ingĩ na wodi kĩvathũkany'o. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma Kitui, nĩtũkũthi kũndũ kwĩtawa Ilovi kĩtambaasya ngwatanĩo ya kũkitĩa mwanya wa amwaitũ maũndũnĩ ma ũtongoi na maendeeo ma nthĩ. Maendeleo ya Wanawake nĩyatũngĩa Akenya mũvea kwa kũĩkĩĩa aka na kũmasakũa myanyanĩ kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ ũla ũneekĩkie wa kelĩ mũvĩtu. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ Kenya yonthe, Rahab Mwikali, easya kana mena ũtanu nũndũ yu vena aka mũonza masakũiwe ta mangavana ũsakũaninĩ mũnene, na kĩĩ nĩ kwonany'a kana aka nĩ ngũmbaũ na ĩvinda yũkĩte makeethĩwa matonya kũkwata myanya ĩngĩ mĩnene vaa Kenya. Benjamin Mwaka tũelesye. Ngwatanĩo mwavuli ya kũkitĩa mwanya wa amwaitũ maũndũnĩ ma ũtongoi na ũteti, Maendeleo ya Wanawake, nĩyaweta nĩyĩanĩiw'e nĩ ũndũ amwaitũ aingĩ manasakũiwe kwa wingĩ kũtongoesya ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Mwandu Rahab Mwikali. We don't want to sit here and claim that all these women is because of Maendeleo. We just want to say Maendeleo put a voice, and if our voice helped us to get to where we are, then we thank God because we have the numbers to do what we really think we need to do for this country. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla ĩna mbee wa myaka 70 yũkitĩa wĩananu wa kĩ-mĩvae na mwĩana wa mĩvae ũtongoinĩ wa nthĩ, yĩweta ũnaĩ ũndũ wa kũtanĩa ta nthĩ kwona ene nthĩ mena mũĩkĩĩo na amwaitũ myanyanĩ mĩnene ya ũtongoi ta magavana. Amwaitũ ala manavalũkilye aũme ivĩlanĩ sya ũgavana nĩ vamwe na Susan Kihika kauntinĩ ya Nakuru, Fatuma Achani kũya Kwale, Mwandu Wavinya Ndeti kauntinĩ ya Masakũ, Anne Waiguru kũya Kirinyaga, Mwandu Kawira Mwangaza kauntinĩ ya Meru, Gladys Wanga kauntinĩ ya Homa Bay, na Cecily Mbarire kauntinĩ ya Embu. We have been able to get seven governors from three single constituencies, 26 from 23. Again, the 47 women representatives, we are not forgetting the MCAs. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the two houses. Nĩ kwĩsĩla kĩĩ vala yu ngwatanĩo ĩĩ ya Maendeleo ya Wanawake yaweta yĩthĩwa yĩkwatĩanĩa na magavana aa, ayumbe asakũe ma aka na ndongoi sya amwaitũ mbungenĩ ya katĩ, o ũndũ ũmwe na anini asakũe ma magavana na ndongoi ingĩ syonthe sya amwaitũ no kana kũneenanĩsya ĩũlũ wa kwaĩlya mĩkalĩle ya eĩtu na amwaitũ va Kenya. It is not enough to go to parliament, to go to senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, what is this one thing we want to do? Kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya ĩnaũngamĩtye Mwandu Martha Wangari Karua ta mũnini wa mũsumbĩ wa Raila Odinga. Ateti angĩ ma ũsumbĩ ta Waihiga Mwaure wa Agano Party anasakũĩte Mwandu Ruth Mutua tawe mũnini wake, nake George Luchiri Wajackoyah wa Roots Party akamwosa Mwandu Justina Wamae ta mũnini wake, Ateo kwĩanana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala manatangaaswa wa kwambĩlĩlya nĩ nzama ya IEBC, tikiti ya ũsumbĩ ya Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩyo ĩnatangaasiwe kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonge na mbee, Seneta wa Delaware, United States of America, Chris Coons nĩwakomana na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi ngalĩko sya State House, vala ĩngĩ waneena na Raila Odinga na Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto. Coons nĩwakatha Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwa kĩla ũkũweta ta kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na mũuo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũla ũnatwaiwe wa kelĩ mũvĩtu. Lina wa Mũsangi ena ngewa ĩno yonthe. Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nũkomanie na aneenany'a na imwe sya ndongoi sya US itongoeswe nĩ seneta wa state ya Delaware mũsyĩnĩ kwake Karen. Ndongoi ii na ila siatĩanĩte na kĩtuĩ kya America nthĩ ya Kenya nĩsineeneie ũsakũani ũla ũvĩtie makwaelesya kana nĩmakũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo ya nthĩ ino syelĩ nĩ kana ene nthĩ ma nthĩ ii mavikie na kũtetheka. O ĩngĩ, Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto nũmathokisye ateti ma kĩama kya United Democratic Movement, UDM, ĩtina wa kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya na kũlika kambĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoeswe nĩwe party leader na ũla nĩ seneta mũsakũe wa kaunti ya Mandera, Ali Roba, mũnini wa kĩama kĩĩ na ũla nĩ ngavana mũsakũe wa kaunti ya Marsabit, Mohamed Ali, ngavana mũsakũe wa Mandera, Mohamed Adan, o vamwe na ndongoi ingĩ. Ĩngĩ, seneta ũũ wa state ya Delaware, Chris Andrew Coons, nũkomanie na mũsumbĩ wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta State House, vala ũmũkathĩĩe Uhuru nũndũ wa kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene. Mũsumbĩ wĩnũkĩte ĩtina wa ũneenany'a ũũ nĩwaeleisye kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kwĩthĩwa na ũtongoi mwaĩlu, o vamwe na kũlũlũmĩĩlya mũuo nĩ kenda kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo Africa na nthĩ yonthe. Ĩngĩ, ndongoi ii nĩsyĩthĩiwe na ũneenany'a na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, o vamwe na ũla ũnasakũĩtwe ta mũnini wake, Martha Karua, vala Raila ũeleisye kana nĩmeethĩiwe na ũneenany'a wa maendeeo katĩ wa nthĩ ino syelĩ, othingĩlĩla kana nũkũsukuma ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene. Ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonge na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, tũthi Makueni atongoi, kana tũthi vandũ vangĩ. Atongoi ma ndĩni vaa Kenya nĩmethĩwa mayumya mawoni moo me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ivathũkany'o ila syendee na ũkũsĩwa katĩkatĩ wa maovisa ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũatĩanĩa na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ ũla ũnathelile. Atongoi asu kuma ndĩni syĩ kĩvathũkany'o nĩmakany'a ĩũlũ wa ngusanĩsyo ii, maiweta kana nitonya kwĩkĩa mũuo wa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ. Okay, then step down. Okay, if you are ready, we will start with a prayer. Because you are too high. Come here. Archbishop, please come down. We recognize the centrality of the Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC, in a political process as enshrined in our constitution and the laws of Kenya. We as religious leaders are concerned with apparent disunity among the commissioners. We have in this regard reached out to the commissioners, with them as we pray with them and listen with them to a view of finding out amicable way of going forward. We have done it and it's work in progress. Dear Kenyans, we are calling for peace. We continue to thank and commend all Kenyans for peaceful conduct before, during and after the polling. Nonetheless, we mourn the Kenyans who are reported to have been killed during the process, including the IEBC returning officer of Embakasi East constituency. Tũisonga na mbee, Wafula Chebukati, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa Kenya, wa kwambĩlĩlya nũnatangasie Doctor William Ruto tawe mũsumbĩ mũsakũe ungu wa kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩnaleanile na mosũngĩo aa. Makomishona ana ma nzama ĩĩ maiweta kana nzĩa ĩla ĩnatũmĩkie kũseũvya motalo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ndĩnaĩ na umĩlu. Nake Wafula Chebukati, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, ayasya kana makomishona aa manendaa ũsakũani wa ũsumbĩ ũtũngĩlĩĩlwe. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩna mavuso meva na nĩ nzĩa syĩva itialĩte kwayo? Ĩĩ nĩ ngewa ya ũsakũani 2022 na Benjamin Mwaka. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani na mĩvaka IEBC wa kwambĩlĩlya nĩnamũtangasie Doctor William Samoei Ruto tawe mũsumbĩ mũsakũe ĩtina wa kũmasinda Raila Odinga, Waihiga Mwaure na George Wajackoyah masembanĩ ma ũsumbĩ. Ruto ũneeninĩ wake nũnathanie asyaĩtye mbee kũthũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Nĩ maũsũngĩo aa ma mũthya ala maanĩtye nzama ĩĩ ya IEBC mbene. Kĩkundi kĩmwe kya makomishona kĩtongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, makomishona Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi nĩkĩneevathanile na ũsindi wa Ruto. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩtwe kĩiweta kwa nzĩa kĩvathũkany'o ĩseso yĩĩ mũthya mũthyanĩ ĩnaĩ na kĩvindu kingĩ mũno. This summation gives us a total of 100.01%. The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference if in the final result. We therefore decline to take ownership of the said results. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mũsindano wa vakuvĩ wa Ruto, ndongoi ya Azimio Raila Odinga aileana na maũsũngĩo aa, anawĩtye kana ethĩwa aithi kotinĩ kũmantha aki ĩtina wa kwĩvĩta nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa Chebukati kũlea kwĩthukĩĩsya wasya wa makomishona aa ana, na kwoou eekĩa kĩko kingĩ ĩsesonĩ yĩĩ yonthe ya kũtala kula. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. O na ũu wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati aitetea maũsũngĩo aa nũwetie anaatĩĩe katiba na mawatho ala ũnengetwe kĩ katiba ovisinĩ wake kũtangaasa mũsumbĩ. Ĩngĩ nũwetie makomishona aa manendaa kũthing'ĩĩsya kula sya mũsyokeo kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũsumbĩ, ũvathũkanu na maũsũngĩo ala nzama ĩĩ ĩnakwatie ma mũthya. Despite intimidation, harassment, I took an oath of office to serve this country, and I've done my duty in accordance with the constitution and the laws of the land. Kwa Ruto nĩ kana nĩ ĩsaa ya kũseũvya silikalĩ na mĩvango yonthe ya kũthaa iatũ nĩyambĩĩie nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee vyũ kya Kenya Kwanza na amemba asakũe, ayumbe, magavana, ndongoi sya amwaitũ na maseneta. Ruto nũthingĩlĩĩle vata wa ndongoi ii kũsũanĩa kĩvalũa kĩnene kĩla kĩ mbee wasyo. ta silikalĩ imbya ya Kenya Kwanza. The easier part is done. The difficult part begins. Na no kana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti, Azimio yĩkwatw'e kũthakya vilu Supreme Court mbee wa kelĩ ũũ ũkĩte kũvika. Vena masindano mavyũ maendee ma kũtata kũmantha ũkũmbaũ wa namba mbungenĩ ya katĩ. Kenya Kwanza yĩna ũtalo wa ayumbe 159, nayo ngwatanĩo kyama ya Azimio yĩkũna kĩthoi yĩna ayumbe 162. Myanyanĩ ĩla ĩngĩ yonthe, wingĩ wa mangavana, maseneta na ivĩla sya women reps syĩ ũtelevanĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Ĩyoo Ruto nũwetie ayumbe 10 asakũe matena syama nĩmakĩlanilye ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza members of parliament again. 160, 163 of them, they are here. So out of 12, I think 10 members of the 10 independent members have joined our team. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. Ndilivoti ya ũsakũani 2022 kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Benjamin Mwaka, na ĩndĩ mavũa asu nĩmakwĩtha ũkunĩkĩla na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsakũani 2022. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda ũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Saa 3 nĩtũũkomana.